A veces, los actores se ven tan afectados por los escenarios que interpretan que la vida real y la ficción se mezclan. Cuando dicen según lo requiere el rol, realmente pueden enamorarse de sus compañeros de trabajo. Algunos de ellos simplemente se enamoran de las personas con las que trabajan en el mismo set. Aquí están los que experimentan un amor diferente en cada set de series. Tuba Kustun, una de las celebridades que siempre encuentra el amor en los platos de la serie de televisión. Finalmente, se casó con Onur Sailak con quien apareció frente a la cámara con otra coprotagonista de la serie de televisión con Selene. La pareja tuvo bebés gemelos. La vida privada de Bubio Kustun, caído en rápido ascenso desde su carrera en los últimos años, también es bastante activa. La característica más importante de la bella estrella es que suele elegir sus amores entre los sets de series de televisión. En la serie de televisión Ila Murlar Altunda, donde Buyu interpretó su primer papel protagónico, también mantuvo una relación en la vida real con Bulentinal, con quien tuvo una historia de amor con altibajos. La pareja incluso se adelantó a las lentes con las poses promocionales de la película Mr. MRC. MRS. Svit de Rapid y Angelina Jolie. Buyu que participó en la serie así después de Ila Murlar Altunda, encontró un nuevo amor en ese set. Buyu Kustun comenzó a enamorarse de Saim Soysal, quien interpretó a su medio hermano en la serie. Se afirmó que Buyu Kustun, que dejó Soysal, tuvo una historia de amor con un camarero italiano durante un breve periodo de tiempo. Luego, mientras continuaba la segunda temporada de la serie así, se reveló que Buyu Kustun estaba enamorado del director de arte de la serie, Sami Saidan. Mientras todos esperaban su compromiso, la pareja anunció sorprendentemente su ruptura, Büyüküstün pasó a primer plano por su cercanía con su coprotagonista el Elsin en la serie de televisión con Hürselen. El dúo, que fueron vistos juntos día y noche, afirmó que no había una relación romántica entre ellos. Tuba Büyüküstün fue vista por última vez de la mano de su coprotagonista unur Saylak en la misma serie. Poco después, Saylak y Büyüküstün anunciaron que estaban esperando gemelos. La pareja se casó. Sus gemelos también nacieron la, la semana pasada. Deniz Sakre y su coprotagonista en Diabrag de Kau Con Diresis Con llevaron su amor en la serie a la vida real. También se habló del dúo con las escenas de sexo calientes de la serie. El amor de la pareja no duró mucho. Deniz Sakre y Ibrahim Selikol compartieron los papeles principales en la serie IFET tuvieron otros en sus vidas hasta que el dúo se subió al mismo set pero cuando empezó a actuar en la misma serie sobre todo cuando interpretó a dos amantes el amor no se quedó solo en el guion bulentinal uno de los nombres del libro de amor de bulentinal también encontró el amor en los sets de televisión con una excepción inal quien se enamoró de bulentinal en el set de la serie y la mordió al también estuvo con Saad durante un tiempo Inal encontró el amor de su vida en la serie de televisión Bucal Forgets You, que tuvo una pequeña aventura en la pantalla. Inal se casó con la diseñadora de vestuario de la serie, Melis Twissuf. Kenan y es una de las celebridades que encontró su amor en el set. Y se enamoró por primera vez de Feineb Tokus, su coprotagonista en Deli Yurek. Y Loglu más tarde se enamoró de Feiner Eserler, quien interpretó a su hermano en la serie Crepúsculo. La pareja se separó mientras todos esperaban que se casaran. Su relación con el coprotagonista de Fell, Kansubere, se mostró como la razón de la partida de Ymir Zaloglu de Bessler. Sin embargo, Ymir Zaloglu y Besserler lo negaron. Todo esto quedó en rumores. Alitergens tuvo una breve relación con Emel Solhessen cuando Ali era popular. Solhessen y Ergens estaban interpretando a su hermano-hermana en la serie. Alitergen se encontró al amor de su vida en el rodaje de la serie de televisión Bimbir Jefe. Después de un breve matrimonio, resultó que se enamoró de su coprotagonista en la serie, Verguzar Corel. El amor de Murat Tildemi tercio gru comenzó en la serie Storm. La pareja hizo oficial su relación. Serena y Sarkaya se enamoró por primera vez de Sagata y Bulusoy, quien fue su compañera en la hermosa serie Melcefid, quien tuvo una historia de amor con Tolgan Saisman en la serie Tulipera. Y ya cuyo último amor es de los decorados, comenzó a enamorarse de Keremur Sin, que estaban juntos frente a la cámara en el rodaje publicitario de una marca de ropa. La bella actriz siempre toma sus amadas elecciones de los decorados. Özge of quien comenzó a enamorarse de Enginal Tanduziatan, quien interpretó un papel en la serie de televisión Cesaret Imbarasca, encontró el amor en el set después de la separación y comenzó a enamorarse de Burayan Manturk, su coprotagonista. En la serie Tatar Ramazan. Virja Kalay se enamoró por primera vez de su coprotagonista Murat Alms en la serie de televisión Yergo y se casó. Después de que terminó su matrimonio, se casó con Sir Cleventoglu, quien interpretó a su esposo en la serie de televisión Kozukawa. Nesliana Tagulu y Kadir Dogulu, que se conocieron en el set de la serie de televisión Fatih Armille, pronto se enamoraron. Según Kadir Dogulu, fue amor a primera vista y Nesliana Tagulu lo había fascinado a primera vista. La pareja, que disfrutó de su amor por un tiempo, Luego ingresó a la casa del mundo. Por supuesto, detrás de un amor tan grande, se esperaría una propuesta de matrimonio impresionante. Fue como si esperaba. Kadir Dogulu invitó a Nesliana Tagul a su casa un día. Al llamar a todos sus seres queridos para que presenciaran este momento, Kadir Dogulu escondió a sus invitados en el jardín. Cuando Nesliana Tagul entró a la casa sin darse cuenta de lo que estaba pasando, la saludó con notas que la iban dirigiendo de un rincón a otro de la casa. La bella actriz. Que siguió incansablemente las notas, finalmente se llevó una sorpresa. La última nota le decía a Nesliana Tagul que fuera al jardín. Tan pronto como entró en el jardín, Nesliana Tagul se sorprendió al ver a sus seres queridos en un grupo abarrotado y a Kadir Dogulu, a quien amaba más que nadie. Kadir Dogulu, por su parte, aprovechó este momento y le propuso matrimonio a su amante en público. Como puede ver en el resultado, Nesliana Tagul dijo sí a la oferta de Kadir Dogulu, y así fue como comenzó su aventura. En 2015, el amor del dúo, que jugaron juntos en la serie Strawberry y Goku, se convirtió en realidad con el tiempo. La relación de la pareja, que quedaron impresionados el uno por el otro en el set y querían darle una oportunidad al amor, duró dos años, pero este amor no terminó como se si esperaba. La pareja, cuya noticia de matrimonio se esperaba, tuvo una separación accidentada. La pareja que se separó de manera accidentada en 2017, ni siquiera estaba en el mismo entorno, y mucho menos participando en el mismo proyecto. Hubo muchas denuncias sobre las razones que terminaron con la relación de la pareja. Una de estas afirmaciones fue que Yusuf Sim era un mujeriego en un club nocturno al que fue con su amigo, mientras que otra afirmación fue que las escenas cercanas de Demet Özdemir con Furkan Palal en la serie No 309 provocaron una crisis de celos. Aunque el amor de Özdemir de Mirifur Kampalal sigue siendo un misterio, existen serias acusaciones de que los dos fueron vistos juntos. Se afirma que la pareja, que se conoció en el set de la serie de televisión número 309, se influyó mutuamente y se embarcó en una aventura amorosa. La relación de la pareja surgió en un club nocturno de Mirgal. Como no había prensa en el interior, el dúo bailando juntos no pasó desapercibido para sus fans. Se afirmó que Demet Özdemir perdió su corazón por Can Yaman en la serie Early Bird. El hecho de que el dúo, que no hizo ninguna declaración durante la supuesta relación, no fue visto con nadie más hasta que la noticia de su separación creó una relación que confirmó la relación, mientras que el hecho de que el dúo fue visto constantemente juntos para entretenimientos y vacaciones fue considerado como una prueba de amor.